A diakin ei sungah bang kimu hiam cih leh Pasian i thu a piakte le amah ngeina kipte na na lim gen mahmah hi. Hih Late lai-at panin ah bang gen hiam cih leh, Topa aw, nangma thu pan, ahih kei leh nangma huang sung pan ka pialkhak loh nadingin ah nangma ngeina kipte ka khahsuah loh nading, ka mangngilh khak loh nadingin ah ka sungah hong guan in ci hi ve. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh nisim i nuntakna sungah Pasian lo tawh eite nai khat zong a nungta thei lote hi hang. Pasian lo tawh eite kal khat zong a suan thei lote hi hang. Pasian in hong kop hute, Pasian hong kop thate, cidamnate hong piak manin ah tuni hih bangin ah eite in khat le khat kimu thei mate, Topa min phat thei ding, Topa maipha zongkhawm thei dingin ah amah biakinn zuan thei hi hang. Tua pen Pasian i hehpihna hi. Tua ahih manin ah hih Late lai-at panin ah tua Pasian hehpihna ka mangngilh khak loh nading, ka khahsuah khak loh nading, ama maipha pan ka pial khak loh nadingin ah Topa, nangma itna kipte zongin ah nong piak thute ka sungah hong hilh in ci den ahi ve. Hong phawksak in. Halleluiah. Ei zong tua bang ding Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Khat veivei ciangin ah ei leitung thute tel nuam lua, thei nuam lua, sang naupangte bangin le pilna ngah nuam lua in ah knowledge bu ahi zong mate a tuamtuam leitung thute kisin kei. A hiang Late lai-at pan bang ci hiam cih leh, Topa aw, nangma thu ka zuihna pan ka pial khak loh nadingin ah kei hong hilh in. A tang masa lamte ah bang gen hiam cih leh, nangma ngeina kipte, nangma thukhamte ka sungah hong guan in ci e. En tua pen bang ci dih a, khumsa e maw, lim a, thupi sa e. Khat veivei ciangin ah Pasian in hong guan kei leh en tel thei mahmah lo, Pasian maipha zon ding nangawn pen lunggulh thei mahmah lo lai mate. Tua ahih manin ah Topa in hong guat teh lunggulh theihna, lawp theihna, hong guat teh eite in Topa maipha a zong thei pan hi hang. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh dawimangpa in zong i lungsim ah ei ci le sa deihna hong guanguan thei e. Tua mah bangin ah Pasian deihna, ama ngeina kipte Topa in hong guat ding zong a kisamte hi hang. Halleluiah. Tua ahih leh eite in Pasian deihnate phawk thei in ah Pasian lampite zui thei ding, amah hong piak thukhamte, ngeinate en zui zo ding hi hang. A neu 17na en pah ni. Bangci hiam cih leh, nungta in nangma thu ka zuih theih nadingin na nasempa tungah hong cing in ci. ZIV ah bangci hiam cih leh, kei tungah hong cing leteh, ahih kei leh hong hoih leteh ka nungta ding hi ci-in ah na na gen hi. I nuntak theih nadingin ah Pasian i hong hutna, ahih kei leh Pasian hoihna a kisamte hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian lo tawh eite nungta thei lo cihna hi, ute naute. Pasian lo in ah eite a dingtang zo lote hi hang. Kal khat nangawn a suan thei lote hi hang. Tua ahih manin ah hih Late lai-at pan bangci hiam cih leh, Topa aw, ka nuntak theih nading, nangma thu ka zuih theih nading ci ngiat. Halleluiah. Leitung a bel a minthang, ahih kei leh a tuamtuam a deihhuai sin ding a hoih tuamtuam hong om kha mah inteh. Pasian kammal hih Late lai-at pan bangci hiam cih leh, nangma thu ka zuih theih nading ci ngiat. Halleluiah. Ei thu um mite zong tua bang dingin ah Topa in tha hong guan ngiat ta hen. I zuih ding pen Topa thu hi ngiat ta hen. I up ding pen Topa thu hi ngiat ta hen. Halleluiah. I lunggulh pen, i kisap pen, i deih pen, an bang hi leh i duh pen, lim i sak pen Pasian kammal hi ngiat ta hen. Halleluiah. Zan ni zong siapa in hong gen ahi ve. India a pawlpi khang manlang penpen le a tam penpen mate, pawlpi lian hi leh bel a lian thumna kim nga om ci-in ah. Khrista bang Kumar le sia? Sati Kumar, Doctor Sati Kumar i Calvary pawlpi maw. Ken zong tua nunga na na en khai a, siapa in hong gen ta phawk lian in ah. Amah i hong genna sungah bangzah takin ah no na pawlpi hih dan a khang a, bangci dia, hun tomno sung khat a teng 3 bang mate, tun teng 3 val bang pha ta ci ve. Tua hi mah amau ni khat a kikhop pen thum vei maw, li vei maw khat koih in ah, khat vei kikhawm leh 40,000, 40,000 ta kikhawm ci mawk ahi ve. In ah pawlpi mi pen teng 3 val ci. Bang hangin ah hih zah takin ah manlang takin ah khang na hi uh hiam a cih ciangin ah, kote in ah pure God ci in ah, pure words, Pasian kammal, bangci dia, a limci ci ding hiam mate, a lasatte bek ka pia uh hi ci e maw. An ningte ka pia kei uh hi ci. Cinopna bang hiam cih leh Pasian kammal pen thupi sak. Pasian kammal pen ei mihingte bang hi leh i nuntakna an i nek bangin ah i kha a dingin ah Pasian kammal a thupitna, an bang ahihna pen lakte le. I nuntakna sungah zong an ne lo a om leng mate, kal khat kal nih khawng hi leh i tha bei a kidingtang zo nawn lo thei ahi ve. An ka tang leh ka tha khauh semsem cih bang om lo ve maw. I tha zaw mahmah ding ahi ve. Kha khat khawng tang sin leuteh, ni khat ni nih ni thum bel lem lai mate. Kha khat khawng tang leng maw, i tha khawng zawm ding e. Tua dan mah Pasian kammal ahi Jesu mahmah in Johan lian 6na sungah gen ahi ve. A nungzuite kiang le mipite kiangah, hih note a dingin ah kei pen vantung pan a hong pai an hi ing ci ahi ve. Tua i kha ding an ahi Pasian kammalte i nek kei leh i kha pen zawngkhal ding hi. A sawt lo a thanem ding. I taksa mahmah zong thanem le i sep ding zah kisem zo nawn lo. Gentehna in ah kum cing khat i puak zawh ding van gik kg 30 pan kg 50 bang hi leh, an kha khat khawng a tang khit teh kg 30 pan 50 pen dom zo nawn lo ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh a nek ding zah an ne nawn lo ahih ciangin. Tua dan mah in ah Pasian thu sungah zong i kha a ding an ahi Pasian kammalte na nek ding zah na nek kei leh nisim na nawk thu haksate pua zo lo ding hi teh. Haksatnate nawk zo lo ding hi teh. Bang hang hiam cih leh na kha zawngkhal ta ahih manin ah. Hih munah zong bang ci hiam cih leh, nangma thu ka zuih theih nadingin ah ci ngiat. Halleluiah. Na nasempa tungah hong cing in, hong hoih in, ka Pasian aw ci hi. Ei zong Topa tawh i thunget teh, Topa na kammal a masa, tang 1 pan 16na i et teh bang ci hiam cih leh, Topa aw, nangma ngeina kipte ka zuih theih nadingin ah kei sungah hong guan in ci hi. Halleluiah. Pasian kiangah ngen ngiungeu. Hih late pen Pasian tungah thungetna la zong kici hi na, Pasian biakpiakna la zong kici hi. Ei bang hiah worship ah mate Pasian tawh kizopna, amah min phatna, i thungetna la hi, amah min phatna la hi i neih mah bangin ah hih late zong tua dan mah in ah late lai-atte in ah Pasian min a phatna, a thungetnate uh, amau tawh a lungdam kohnate uh, Pasian a liatna a pulaknate uh ahi hi. Ei zong Topa tungah i lungdamna zahzah Topa tungah phatnate pia ding hi hang. Halleluiah. I lungdamnate ko ding hi hang. Jesu hangin ah i gualzawhnate pulak ding hi hang. Halleluiah. James te sungah, Peter te sungah zong gen ahi ve. Na lungdam uh leh mate la sa un ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa tung i lungdam leh ama phatna late, ama liatna late i sak ding ahi hi. Ei lunglengna, i guallelhna, bangci dih a, i nunnem, i lung thanemna lamte pawl sa lo ding. Pasian tawh i kizopna sungah hong thahatsak thei, tha hong pia thei namte pen i sak ding, Pasian tawh i kizop ding pen i Topa in hong deih ahi hi. Bang hang hiam cih leh Topa pen a thahat Pasian, a lian Pasian, a hoih Pasian ahih manin ah tuate khempeuh amah sungah om ahih lam eite hong phawksak nuam ahi hi. Ei ngaihsutna bang hi leh pen bel mate, i thanemnate bek pulaklak ding, i damlohnate bek pulaklak ding. A hiang Topa zia pen tua dan hi lo a, ama hihzawhnate pulaklak ding hi hang. Halleluiah. Ama septheihnate pulaklak ding hi hang. Tua pen Topa hong deih ahi hi. Hih munah bangci lai hiam cih leh, cing a cih ciangin ah Pasian thu i zuih theih nading, Pasian kammalte i man theih nadingin ah Topa kei hong limbawl in a cihna hi ve. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh Pasian i hong limbawl kei leh, Pasian ama hoihna hong lak kei leh en Pasian maipha i muh zawh ding pen baih lo. Ei ci le sa hanciamna tawh kingah lo. Ei thatang tawh zong kingah lo. A hiang Pasian tha hong guan le maw ute naute, ei lam pana bem zero i hih teh Pasian in amah kipatna hong lak in ah, aw ci-in ah Topa hoihnate kitel, a khum zaw, a thuk zaw, a nuam zaw Topa in hong khai hi. Ei thatang tawh i hanciam lai teng bel kigim ding, khut khawng bang bel mate, a khut lam ne ci-in ah sawlna tawh lam le te baih vet lo ei ve. Minute 5, minute 10 i lap zawh ding baih lo ei ve. A hiangin ah Pasian tungah i lungdamna, i itna tawh lam le te nai khat nai nih pen nang a dingin ah hun tomno hong bang lel ding ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih Late lai-at pan bang ci hiam cih leh Topa kei tungah hong cing in, kei hong limbawl in, tua hi leh na thu sungah kei ka nungta zo ding hi, na thute ka zui zo ding hi, a ci ahi hi. Halleluiah. Pasian thu i man zawh nadingin ah Pasian kiangah thu nget ding hi ci. Ei hanciam ding hi lo. Topa na thute ka zuih zawh nading, na kammalte ka man zawh nading, nangma ngeina kipte, na biakna ngeinate ka zuih zawh nading Topa tha hong guan in, hong cing in, kei tungah hong hoih in ci-a thu i nget ding ahi hi. Halleluiah. Topa in tua bangin ah ama hoihna hong musak in ah hong cing nak leh eite in Topa sungah nuam i sa semsem ding. Sawt tektek, khum tektek. Halleluiah. Lenggah zu bangin ah Topa in eite a khum semsem dingin ah hong deih ahi hi. A tang nihna 18na bang ci hiam cih leh, nangma thukham sung panin a lamdang nate ka muh theih nadingin keima mitte hong honsak in ci. Halleluiah. Pasian in hong honsak kei leh Jesu in zong bang ci hiam cih leh mite kiangah, thukham hilhte, a siampite, ahih kei leh Pharisee, Sadduceete mai-ah, note en en, note en en napi-in na mu kei uh hi. Za za napi-in na tel thei kei uh hi ci. Bang hang hiam cih leh Pasian i honsakna kisam cihna ahi hi. Lai Siangtho zong Pasian in Kha Siangtho huhna tawh i mitte, i lungtangte hong honsak kei leh kitel thei mahmah lo. Bamiton bang kei mate. Vitamin tam lua maw le hi zaw. Ai tam mate. I mut khong suak kei. Bang hang hiam cih leh i tel loh man ahi ve. Lai Siangtho Pasian kammal pen bangzah takin a vanglian a, bangzah takin a Paunak sungah bang ci hiam cih leh khuaizu sang khum zaw hi ci lai. A hoih pen, a deihhuai pen suang manphate sangin ah, kham le ngunte sangin ah deihhuai zaw lai hi ci. En tuate i ngah theih nading khualsa luang liang a hanciam kei mate. Pasian in tuate sangin ah hih ka kammalte manpha zaw, hoih zaw hi ci ve. Pasian kammal na na simsim in. Na ngawngah, na bilah, khamte, bilbahte na bah sese lo a manpha zaw, Topa in nang tungah hong bahsak ahi hi. Halleluiah. Mi khong nen en lo ding, na kei zong suai khi dih tak ngei, bilbah dih dan dih na ci lo ding. Lai Siangtho tho, Lai Siangtho khong na simsim leteh maw, nang zong Topa in a hoihte tawh hong zemzem ahi ve. Amen. Hih munah nangma thukham cihte, thukham pen Pasian a mite ading a piak thupiak ahi ve. Cimphawng a piak hi lo in ah zuih ding a piak hi. Tua thukham a lamdangte ka muh theih nading, hih mun a lamdang mahmah na na en leuteh, nangma thukham sung panin a lamdang nate ci sese hi. Halleluiah. Pasian thupiakna, ahih kei leh Pasian kammal sung panin a lamdangte pen lunggulh se hi ve. Ei e leh shopping khong pan a lamdang khong mu nuam maw, ahih kei leh a tuamtuam KL khuasung khong a lamdang khong a mu nuam khong hi leh bel a lamdang mahmah hi kha ding ahi ve. Late lai-at panin ama muhnopna lamdang pen Pasian thu sung bek ahihna pulak hi, ute naute. Ei zong i lunggulh, tukum bang i thulu pen the year of miracle pen en khat veiteh hih a pualamnate sa i khuadakdak le pen bel mate, a pualamnate bek kimu ding e. A hiang Pasian na lamdang pen Pasian thu sung bekah na zon le bel Topa in hong musak takpi ding ahi hi. A pualamah i zonte bel mukha mah ni. A hiang tuate ei a dingin ah thupha hi lo thei. Eite hong nasak thei, hong hehsak thei, hong gimsak thei na hong hi thei. A iang Topa sunga i muh na lamdangte hi le bel na nuntakna sungah nopna Topa nang hisak ding, damna nang hisak ding, suahtakna nang hisak ding. Halleluiah. Amah tawh kizopna sungah a manpha mahmah nuntakna Topa in hong hisak ding ahi hi. Tua ahih manin ah hih Late lai-atpa in ah tua bang na lamdangte nangma sungah ka muh theih nadingin ah ka mitte hong honsak in, ahih kei leh hong lakkhia in ci ahi ve. En hih thungetna thupi sa mahmah hi ngei. En bel i deih teng ngen e mate, Topa tua hong pia o, tua hong hihsak o, hong tua ci o, ci ziauziau ahi ve. A iang hih Late lai-atpa in ah Topa ka mitte hong honsak in, ahih kei leh tua na thu sunga om a lamdang nate ka muh theih nading hong lak in a cihna ahi ve. Halleluiah. En a nate bek ngen ziauziau thei hiam? A iang Topa kiangah i thum ding ahih leh Topa ka mitte hong honsak in, nangma hoihna ka muh theih nading ka mitte hong honsak in i cih ding hi. Topa in hong honsak peuh leh zan ni-a na muhdah mahmah mi khat pen Topa in na mit hong honsak leh maw, na it mahmah mi hong suaksak ding hi. A mi kilah hi lo hi. A na kilah hi tuan lo hi. Zan ni-in ah na neih pen 10, 20, nik ten khat ten nih khawng hi mai thei maw. A iangin ah lungkim thei mahmah lo. Topa tua thu ngenngen ding in ah Topa nangma na lamdangte ka muh theih nading, nangma hoihnate ka muh theih nading ka mitte hong honsak in ci lete maw, Topa in hong honsak leh zan ni-a na neih teng mah hi veve napi in ah lungkim mahmahna Topa in, halleluiah, lungdam mahmahna Topa in hong musak ding ahi hi. Topa in hong honsak ding bek thupi hi lel a, hih muh theihnate kibehlap ding pen a thupi masate hi lo hi, ute naute. Tua ahih manin ah Topa ka lungsim kongkhakte hong honsak in i cih ding ahi hi. Ka kha mitte hong honsak in. Tua hileh nangma hoihnate ka mu ding hi. Pasian in kha mitte hong honsak leh, ute naute, tu laitak na lungkim theih loh a na tut khiukheu pen na lungkim mahmahna hong hisak ding hi. Tua dongah na muh theihna ahih kei leh thonginn khawng a va pai ve, zato inn khawng a va pai ve, lamdung khawngah, keel khua sungah lamdung khawng a va vak lete maw, Topa in na kha mitte hong honsak pelmawh ding hi. Lungdamna hong musak pelmawh ding hi. Tua na muh theihna ahih kei leh bel thu nakpi tak nget ding kisam ahi mawk ahi ve. Hih bangin ah na tut khiukheuna, halleluiah, aircon nuai khawngah nuamtakin ah i om theihna pen i Topa hehpihna taktak ahi ve maw ci-a phawk theihna in pen Topa in na kha mitte hong honsak ahi hi. Tu laitak i gamah sia mahmah hi, ute naute. I mipihte, i sanggamte mahmah, pawlkhat innkuanpihte mahmah nangawn, inn nangawn a om ngam lo a gam sungah a tai zong om ei. Ei nek bangin ah pakan sungah an ne nawn lo tampi tak om ei. Lupna tungte nangawn ah a lum nawn lo tampi tak om ei. Naupangte nangawn hehpihhuai mahmah. Puansilh ding nangawn nei lo. Zanpuan cihte pawl om lo. Nahtangte, ahih kei leh nahte pheng peuh phah, suang tung peuh, suang hawm peuh, singnuai peuh ah lum. Topa in i kha bilte hong honsak ngiat ta hen. I kha mitte hong honsak ngiat ta hen. Lungdamna hong musak ngiat ta hen. Late lai-at pan bang ci hiam cih leh, nangma thukham sungah na lamdangte ka muh theih nadingin ah ka mitte hong honsak in ci. Halleluiah. La sa zel mate. Ka kha mitte, ka kha mit hong honsak in Topa ci ven maw. Open the eyes of, Topa ka kha mitte hong honsak in, tua hileh nangma na lamdang, nangma thute ka mu thei ding hi, nangma hoihnate ka mu thei ding hi, lungkimna ka mu ding hi ci hi. Tua dingin ah thu ngen zaw ding hi a. Halleluiah. En i muh ding nate ngen a, a iang hiah Pasian kammal in bang hiam cih leh i muh theih nading ngen zaw hi. Halleluiah. Na thu ngen zaw ding hi a. A neu 19-na, kei pen hih leitungah pemta ka hi hi. Kei kiang panin na thuphate seel kei in. Ahih kei leh mun khatte ah bang ci hiam cih leh im kei in ci hi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian pen a lian Pasian, Late sung le Isaiah sungte a lim gen ahi ve mate. Pasian ngaihsutna le mite ngaihsutna pen bangtan a kigamla hiam cih leh van le lei ci mawk ahi ve. Leitungah gam lian penpen, Russia te, US te khapi tung ciang bek kah zo hi. Aksi tung nangawn kah zo nai lo hi. A iang Pasian ngaihsutna bel aksite tung peka van le lei kigamlat bangin ah, mihingte ngaihsutna le ama ngaihsutna leilung lei tawh kigamlat bangin ah kigamla hi ci hi. Tua hi nungsang bang hangin ah ei ngaihsutna bangin ah Pasian teh ziauziau lo ding hi hang. Ei geelna, ei ngaihsutna bang a sem Pasian hi lo hi. Late sungah zong bang ci hiam cih leh i suak ma pek, Jeremiah sungah zong gen ahi ve maw, Pasian in a nu sungah a pai lai pek nangawn in Pasian ka kong teelsa hi ci. Amah pen kimuang lo, naupang kisa lai, bangmah thei kisa lo. A iang Pasian in a nu gil sung om lai pekah teelsa na na koih khin lo. Tua ahih manin ah ute naute, ei ngaihsut bangin ah Topan ngaihsun lo ahihnate. Halleluiah. Topan hong teelte hi hang. Biakinn sungah a tu dinga Topa hong teel na hih manin hih munah tung kha hi teh. Mi tampi takin ut mah, a iang amau a hunte pen thonginn khawngah zang, zato inn khawngah om kha. Ahih kei leh a mun tuamtuamah om kha hi. Tua pen Pasian in eite hih munah hong piakna pen ama hehpihna hang ahi hi. A neu 19na sungah pemta cih in a deihna ahih leh munkip nei lo cihna hi ve. Ei bang Malaysia pen ei a ding i pemna hi ve. Aina, i gam i lei hi lo, i neihsa zong hi lo, i pu i pate luahna khuasatna zong hi lo ahi ve mate. Pemta cihte, pemtate i dinmun pen right nei lo ahi ve. Gam mite dana hih theihna kinei lo. Amau neih banga mawtaw inn cih bangte pawl kila thei lo. Aina, bang hang hiam cih leh pemta hi ve. Lai Siangtho sung mahmah ei thu-um mite pen Pasian in bang ci hiam cih leh leitungah ei pemta hi hang ci. Leitung in pen bel ei Pasian tate hih manin ah, bangmah right hong pia kei kha mah inteh. A iang ei citizen na, ei gammi hihna taktak pen tungah vantung ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah leitungah na haksatnate, na lungkhamna, na dahnate pen leitung ei pemta ahih manin ah tua ding hi phot a. Eite i tun nading taktak i gam ahih leh bel vantung ahih manin ah ute naute, tuate pen mitsuan in ah nisim a nungta dingte i hi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah pemtate i dinmun nuntakna hi leh amaute a ding lametna om lo, ngah theih nading a khui hi zong om lo. Ahih manin ah kei kiang panin na thuphate hong ngim kei in, hong sel peuhmah kei in Topa aw, a ci ahi ve. Pemtate i ngah theih ding a khui hi om lo kim lai. Amah mah zong ahihna kithei. Ahi hangin ah Topa kiangah bang dan a thu ngen hiam cih leh, Topa na thuphate hong sel ken maw, hong ngim ken maw, kei a dingin ah hong lakkhia in maw, hong piakhia in maw, hong sangsak in maw ci-in ah thu a ngen ahi hi. Halleluiah. Ei zong i Topa tungah tua bangin a thu ngen ding hi hang. Tua bangin a Pasian min phat ding hi hang. Pasian in, Paunak sungah Pasian in thu im a, kumpite in, ahih kei leh mipilte in tua Pasian it khat le nih a theihte pen amau pen minthang mahmah hi ci ve maw? Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian in na khempeuh thei a, a bawlpa ahih manin ah aman hong honsak peuh leh, i mitte hong honsak peuh leh, i nuntakna sungah, ei nisim kivakna nam khatte om ahi ve. Pawlkhatte sai, pawlkhatte khutsiam ahi zong mate, pawlkhatte kamsiam ahi zong mate, tua khawng tawh kivak zong om mate, pawlkhatte a tuamtuam mate, vaksiam ahi ci, vak vak in an khawng ngah ngah ci zong om thei mate. A tuamtuam kivakna ci nei mate. Pawlkhatte sipuai lam khawng ahi zong kivakna nam tuamtuam om ahi ve. Pasian in tua company lianpipi cihte khawng pen amau a zon kei hi lo in ah Pasian in a kiu khat a honsak teh ngaihsutna hong kihong in ah sipuai ding, khantoh nading, ahih kei leh gualzawh nading a musak ahi ve. Tua ahih manin ah Topa in hong honsak peuh leh na muh ngei loh pen hong musak ding hi lel ei. Halleluiah. Gentehna bang hih bung pen en bangmah thei lo. Bang bung ahi tam maw, kil li beuh bauh cici pong ding mate. Yang Pasian i mit hong honsak leh ka laisai, i nitna khempeuh i sian nading a kinul thei hih laidal pan hi lo maw ci-a en tel thei ding, mu thei ding e. Leitungah na khempeuh Pasian koih khin ahi ve. A yang Pasian hong honsakte bek a kimu ahi ve. Pasian in hong hopihte bek a kitel ahi ve. Tua ahih manin ah Topa tungah i thunget ding pen, Topa ka kha mitte hong honsak in, Ka bilteng honsak in, ka lungtangteng honsak in, nangmah hoihna ka muh theih nading honsak in. Leitungah kei pen pemta, a right nei lote hi ing Topa. Ahi hangin ah nang na thuphate, na pilnate, ka cidam nadingte hong sel kei in, hong imsak kei in, hong phalhkhia in, hong hawm in ci ding hi teh. Halleluiah. Antang ip khat ip nih ngah nading a kigual a i nget a, i pai ngam le Pasian tungah bang en ngen ngam lo ding. Aina, en Pasian tungah nget sawm lo zaw. Lehbulh lo ding hiang. Amen. Tua thupha ten hong nungzuih ding ci lai ve. Mate lian 6 a neu 33 ah Pasian i zong masak le, en Pasian zong masa lo in a thuphate zong masa in ah sa i hih manin ah en nung delhdelh kha hiang. I hun cing dek ta hi mana mate. A nunga pen minute lang kisam lai. Tawm khat gen lai bang ni. A neu 20, 21, 22 te a bang, a diakin a bang gen hiam cih leh, nangma biakna ngeina kipte, na thupiakte, ahih kei leh na thuhilhnate ka pelh khak loh nading, tuate ah ka puk khak loh nading Topa kei hong huh in ci hi. A tawpna ka gen nop in bang hiam cih leh, eite in ah Topa tungah maipha i zong teh, Topa, nangma biakna ngeina kipte, nangma thukhamte, na thupiaknate pan ka pelh khak loh nading, ka pial khak loh nading, ka nusiat khak loh nadingin ah kei hong ompih in, hong khoih in, hong lawng in, ka kham, ka mitte hong lawnsak in, ka bilte hong honsak in ci ding hi hang. Amen. Tua hileh Topa na nuntakna sungah a kilamdang nuntakna, kikhelna cih pen, kei bel tun kikhel ta ing ei ci a, i mul khawng a thak po kei ci bang hi lo ei ve maw? I lungsim hi lel ei ve. Na lungsim hong kikhel leh na nuntakna damdam a muh theihte hong kikhel ding ahi hi. Tua dih mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei leh.